Ekj jleew die aun. Waut siene Jnod soo veloten, un miene Deel, waut siene Haunt mie, von dän Moment wua ekj oppwakj, bat ekj mie dol laj, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast soo läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Ekj jleew diene Stemm. Du leitst mie derch soo väl en de dunkle Nacht, best du dicht bie, soo aus kjeen aundra. Ekj kjan die soo aus een Voda, ekj kjan die soo aus een Frint, un ekj läw en de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast soo läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woo! Diene Scheenheit, see rant mie, see rant mie äwarol. Diene Scheenheit, see rant mie, see rant mie äwarol. Ekj leew mien Läwen aun, ekj sie aunjejäft, ekj jäw die aules aun. Diene Scheenheit, see rant mie, see rant mie äwarol. Diene Scheenheit, see rant mie, see rant mie äwarol. Diene Scheenheit, see rant mie, see rant mie äwarol. Ekj leew mien Läwen aun, ekj sie aunjejäft, ekj jäw die aules aun. Diene Scheenheit, see rant mie, see rant mie äwarol. Mien gaunzet Läwen best du tru. Yes, du best. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast soo läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Mien gaunzet Läwen best du tru. Mien gaunzet Läwen best du goot, soo goot. Soo lang aus du mie hast soo läwen, woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Woo! Woo! Jesus, Halleluja. Mien gaunzet Läwen woa ekj am aunbäden, mien gaunzet Läwen woa ekj sinjen von de Scheenheit von Gott. Halleluja. Oh, Jesus, du best soo goot. Weet jie, jieda eena, waut vondoag es rutjekomen toom am worshipen. Weet jie, wan wie kjikjen to Jesus siene Tiet, de Sinda, de Kranke, de Veloarne, un aul dee, waut doa nich wisten, wua see han to gonen, no Help aus de Jesus. Dee sochten jiede opportunity, waut dee kunnen, daut dee kunnen Jesus somewhat doa doonen, daut äa Läwen kunn bäta woaren. Oba doa wieren uk de Schreftjelieede un Farisäa, dee sochten jiede opportunity, waut see kunnen, om Jesus seenen Enj to rannen un seenen äa Nomen goot to moaken. Ekj well die bloos vondoag froagen, aun waut fa Nomen best du vondoag jekomen? Best du jekomen aun dän Nomen von Jesus? Wan du best, dan best du opp de rajchte Städ, daut du daut kjrichst, wua du no froagen best. Doa es kjeena, wua wie seenen, daut Jesus säd, nich fa die. Jesus säd, krakjt fa die. Daut es een Voda wist nich, nä. Sajcht hee, wan du kaust, ekj läs daut vondoag zemorjes, sajcht hee, wan du kaust, dan heel mienen Sän. Dan deit Jesus dee Froag beauntwuaden trigj. Dan sajcht hee, wan ekj kaun, sajcht hee, aules es mäajlich fa dee, waut doa jleewen doonen. Dan schricht de Voda ut un sajcht hee, halp mienen Onjloowen. Wan dee sach, daut doa wia sest nuscht tweschen am un Jesus, daut hee sien Sän kunn jeheelt woaren aus Gloowen. Un hee wist daut, wan hee doa äwa kjeem, dan haud hee aules. Un daut es waut du vondoag kaust un ekj kaun haben. Soo, nu woa wie bäden. Dis Gloowen, dise Erwakjunk, dit Läwen, woat en Mexiko tus sennen. Un wie woaren bäden fa Mexiko, wada. Un die, tweschen die un Jesus, daut Mexiko veendat woat, steit bloos Gloowen tweschen. Wan du daut woascht aunnämen, dan woascht du seenen, du un ekj, woo Mexiko veendat woat. Un ekj jleew, dit es Kjoakjpoat. Un doawäajen bäd wie aus Kjoakj. Un jleewen daut. Amen. Soo, wie woaren bäden, Frank woat bäden. Un wie woaren seenen, fa dit Launt, Staup fa Staup, mea soo likjnen aus Jesus. Halleluja. Thank you, Jesus. Jesus, dankscheen. Dankscheen, daut du sajchst, wäa du best. Un daut du nuscht kaust changen. Thank you, Jesus. Ekj dank die bloos fa wäa du best. Fa waut du jedonen hast. Halleluja. Jesus, ekj dank die fa daut Launt, fa ons Launt, wua wie kjennen tus sennen. Halleluja. Wua wie kjennen bie schaufen un wua du ons bie säajnen woascht. Woo! Thank you, Jesus. Ekj froag dän Harn fa waut väl to bäden vondoag fa Mexiko. Un ekj sach daut soo kloa fa Leida, especially Halleluja. Mexiko. Oba dit jeit fa jieda eena, waut doa leiden deit, bat en Hus. Halleluja. Un Voda, ekj froag die vondoag, daut ekj sach daut soo kloa, woo Kjneeen gaunz schwak wieren, un woo hee de Krauft wada nenn jeef, daut hee wada gaunz stoakj wort. Halleluja. Daut hee kunn leiden. Woo! Wie sent en de Medd Joa, un doa woat jewaultich sea de Leida attacked. No matter wua du best, no matter waut et es, oba de Leida woat attacked. Jo. Oba du best eena, waut de Harr es. Woo! Dien Nomen es Jesus. Halleluja. Wie krakjt äwa jieda Leida von Mexiko, von en Kjoakjen, wua emma, en waut fa area dee sent, wua dee leiden, wua ekj bäd. Du weetst, daut du west de Kjneeen wada stoakj moaken, daut dee wada Krauft haben to leiden. Halleluja. Un Voda, ekj bäd, daut du daut woascht doonen, daut jieda Leida woat krakjt nu Krauft kjrieen. Ekj saj krakjt nu Mexiko, äwa jieda Leida, daut dee woat krakjt nu Krauft kjrieen un leiden, hee woat stoakj leiden, un doa woat nuscht, nuscht woat em Stich brinjen. Oba Voda, ekj bäd, wan see leiden, daut woat en dien Wellen gonen. Halleluja. Dien Wellen woat en Mexiko utjefieet woaren, un nich bloos en Mexiko, en de Kjoakj, en de Hiesa. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, fa waut du deist, fa waut du doonen woascht. Un dankscheen, Jesus, fa waut du woascht no Mexiko moaken. It's so beautiful, waut Mexiko noch woat bekomen. Wan wie jeistlich kjikjen, dan woa wie Dinja aunfangen to seenen. In Jesus' name. Halleluja. Amen. Halleluja. Ekj sach von Frank to bäden. Dan sach ekj, woo een Spikjadieren oppjinkj. Dan sach ekj, woo Jereetschoft rutjebrocht wort. Un säd, et wia Tiet toom Arnt aunnämen. Tiet toom Arnt aunnämen. In Jesus' name, come on. Wäa es excited fa Tiet toom Arnt aunnämen? Halleluja. Thank you, Jesus. De näakjste, waut wie wellen bäden fa, daut es nich de näakjste Weekend, noch een Weekend wieda, dan es een Jugendcamp. Hia en Harn sien Hus well een Jugendcamp haben. Un wie wellen bäden fa de Jugend. Daut waut dee aul doonen, soo dankboa, waut wie doafäa sent. De Jugend, dee sent aum Fia un dee gonen forwards. Un wie wellen bloos bäden, daut dee Weekend woat reed jemoakt woaren. Jieda Jugendleida, jieda Rädna. Jorge Dominguez well doa räden, daut doa woat aula reed jemoakt woaren. Un daut de power of God woat doa utschellen un de Jugend, dee woaren mea un mea Fia kjrieen. Un daut Gott sien Rikj woat wieda jebut woaren. Dise Jugend waut hia bennen sent un de Jugend waut hia rom sent, dee woaren daut kjrieen in Jesus' name. Amen. Come on, wie woaren stonen fa onse Jugend un fa de Jugend waut hia rom sent. In Jesus' name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, fa jieda Jugend waut hia bennen es, waut dit hieren deit, waut hia rom sent. Dankscheen, Jesus, daut daut eene stoakje generation es, waut doa woat aum Fia gonen fa die nu aul deit. Thank you, Jesus. Un ekj bäd fa dän Jugendcamp, fa jieda Jugend waut doa woat hankomen. Doa woat diene Leew, power un een sound mind woaren see aula haben. Dee woaren doa physical fun haben, oba daut waut doa woat spiritual sennen, daut woaren see kjeenmol vejäten. Ekj bäd daut doa woat something waut doa en äa Läwen een Unjascheet moaken, wua see lang no jesocht haben. Ooh, fire. Ekj bäd fa dee waut de Auntwuaten sieekjen, dee woaren eene Auntwuat kjrieen. Yes. Fa dee waut doa depressed sent, dee woaren freedom kjrieen. Thank you, Lord. Fa dee waut doa not a clear vision haben, dee woaren clear vision kjrieen. Thank you, Lord Jesus. Oba ekj bäd, Voda, daut dit nich woat something oppjepufft sennen. Daut woat something sennen waut doa von bennen woat sennen. Waut spirit-filled sennen. Hallelujah. Hallelujah. Ekj bäd fa ons Jugendleida, jeff ons wisdom and knowledge. Du hast ons dise Jugend aunvetrut. Jeff ons wisdom and knowledge. Thank you, Jesus. Un ekj bäd blessings äwa äare Läwes. Blessings over blessings. Thank you, Lord. Bless going out, bless going in. Thank you, Lord. Jesus, daut waut du hast aunjefongen, woascht du foadich moaken. Halleluja. Halleluja. Ekj bäd bloos jieda Jugend. Jieda Jugend woat krakjt nu met de Uagen sikj kjennen seenen waut du an sitst. And that's pure love. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Wow. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Wow, God is good. Amen. So, wie haben noch dise Bord schwind opphäwen. Kjinja, komt hia no väaren. Häft dise Boards opp, wan hia mea Kjinja sent, that's okay. Stot hia wellich väaren aula. Un wie woaren bäden fa dise Menschen waut doa sent. That is actually very, very important. Come on. Thank you, Jesus. There you go. Aus ekj lat sajen, daut ekj tal met een Board, ekj tal met äwa. Un hia motten dicht bie 3000 Menschen sennen oppjeschräwen. Un dan sent Deel noch Famieljes oppjeschräwen. Dan docht ekj aun, un doa sent Stoten oppjeschräwen. Un doa sent nations, like Canada. Doa sent groote Städa oppjeschräwen. Un weet jie waut? Wie bäden nich wäajen de Onjewanheit, wie bäden wäajen de veendat woaren. Un soo, wie woaren vondoag wada daut declaring un wie woaren daut seenen, daut dee woaren jerat woaren. Amen? Soo strakj june Henj ut, Kjoakj, un wie woaren fa dise bäden. Dankscheen, Jesus, fa jieda eena, waut hia bowen es oppjeschräwen, daut dee woaren jerat woaren. Jieda eena, waut hia oppjeschräwen es, dee woaren frie woaren. Ekj dank die, Jesus, daut de Uagen, de shape von de Uagen, waut dee wellen dee blint hoolen. Em Nomen von Jesus, ekj saj fire, daut woat doa loosjenomen woaren, soo daut dise Menschen woaren kjennen kloa seenen, daut dee die woaren worshipen, daut dee die woaren aunbäden, daut de Nomen von Jesus woat äwa aul dit Launt un äwa jiede Famielje un äwa jieda een huach jehowen woaren. Em Nomen von Jesus Christus. Thank you, Jesus, daut dien Wuat kjeenmol woat ladich trigjkomen. Em Nomen von Jesus. Amen, amen, halleluja. God is good, God is good. Wan noch wäa waut mea oppschriewen during the last song of worship, wan wie hia wellen han, du hast Jeläajenheit, un dan woa wie noch dit Leet worshiping un am aunbäden. Em Nomen von Jesus, halleluja. Halleluja. Kjeena jrata. Hee es daut wieet. Wie sent jekomen, toom am aunbäden, am sienen Nomen veharlichen. Un bloos aun denkjen, I don't know waut junt aula, but mie haud et actually gaunz scheen jegonen en latste Wäakj, waut wie hauden. Amen. Wäa aula excited jeworden? Wäa haud Openboarunk jekjräajen? Come on. It was awesome. Wow. Waut mien Läwen, eena sajcht, ekj weet nich waut mien Läwen deed, oba mien Läwen deed, ekj kjrieech sea groote Leew. Daut wia sea funny. Mea enne Wäakj, wan ekj eemol aun Wäakj denkjen deed, dan kjikj ekj mie met rom, soo aus ekj kaun seenen, un dan roar ekj. It was awesome. Jo, veleicht soo, daut wie komen, dan kjrieech ekj uk aus wäa rom es, nich? Oba, weet jie, somehow, ekj kjrieech sea groote Leew, eene aundre Leew, aus ekj bat nu experience haud. Un ekj jleew, somehow well Gott mie wiesen, soo väl jrata hee siene Leew kaun bie mie to bewiesen, soo väl mea kaun hee mie wiesen, wäa hee es. Because daut kjemt derch Leew. Foaken jleew wie, wan wie mau wudden soo väl mea knowledge haben, ooda soo väl mea weeten, well, daut kaun bloos passieren, wan wie am siene Leew kjanen lieren doonen. Un because 1. Korinta 13 sajcht, wie haben äwajet aula han, un haben oba nich Leew, dan es doano aules vejäfs. Soo, de Leew es de Hauptpunkt von aules, waut Jesus jedonen haft. Hee sajcht, dit es daut Jeboot, leew dienen Näakjsten soo aus die selfst. Un daut es sea, sea wichtich, daut wie daut vestonen kjennen, waut Leew es. Leew eena dän Näakjsten. Un waut jeit et hia bie hia? Ekj jleich daut, waut Vicente säd dise Wäakj een Dach to ons aula un sajcht, na, to waut doo jie dit, waut jie doonen? Like, wuarom woa wie nich mea bät mea enjoyen Dinja, waut wie doonen? Because bloos daut, waut wie doonen, woa wie daut bloos fa ons aula, ooda woa wie daut Famielje-Tiet haben, ooda waut hab wie? Un dan docht ekj doa lota äwa no. To waut sent wie hia opp Ieed? To waut komen wie hia toop? Waut es ons Ziel? Es daut actually de Leew von Jesus, waut ons leiden deit? Ooda es daut een Jedriew von ons Fleesch, waut ons wohan rieten deit? Un ekj bäd bloos, daut wie woaren de Leew von Jesus nu kjanen lieren. Amen. So, welcome aula. Wie wellen hia een bät vondoag wada eene teaching haben. Un ekj sie gaunz excited, om to seenen, waut de Herr woat haben. Ekj well een bät offering doonen. Wie sent bloos wada sea dankboa fa waut passieren deit. Un wie kjikjen bloos wada forwards. Ekj docht hia aun, wan hia jebät woat. Un daut es soo interessaunt. Hia bie, daut wie baby shower haben. Es daut nich baby shower, heet daut nich? Dan meist boolt dan hab wie eene School. Dan fangen wie eene School aun. Un dan meist boolt dan doo wie celebraten, daut de School derch sent. Dan meist boolt gonen see no Jugend. Un dan no Jugend, dan doo wie celebraten, waut dee doonen. Un weet jie waut ekj opp eemol sach? Ekj bie opp eemol kjeem een Bilt ver mie. Un sajcht hee, weet jie, woo sea jie jesäajent sent, daut jie daut hia aula kjennen doonen? That is actually powerful, nich? Wie haben vejäten von. Wie haben eene School, Jugend, Jugendleida. Wie kjennen hia mank sennen, wie kjennen eene Famielje sennen, waut de eent sennen kaun haben, om Jesus nofoljen. Amen. Un wie bäden, daut woat soo wausen, daut woat väl mea Menschen jesäajent sennen. Ekj jleew, sea väl, eena sajcht, daut väle Menschen wellen emma haben, daut de Kjoakj saul voll sennen, dee wellen oben no de Kjoakj schlapen. Oba ekj well die sajen, du best dee, waut kaun een Unjascheet moaken, wua du best, aule Doag. Un dan saul et oba hia bie, wua wie sent, woat et een Shift jäwen. Un doa sent wie sea dankboa fa. Amen. So, un ekj well junt bloos sajen, waut jleew jie, daut wia mie interessaunt, ekj läs dit vondoag zemorjes, un daut wia mie sea interessaunt, krakjt fa offering vondoag. Waut jleew jie, es stoakja aus een Mensch opp Ieed, waut dee kaun doonen? Ekj well junt een poa Varschen läsen. Nu ekj doa han go, dan seenen jie, waut daut deit. Un dit deed mie zemorjes sea dreien, en mien Kopp aundreien. Jakobus 3 Varsch 7. Weet jie aula, waut Jakobus 3 sajcht, daut wie emma hia bie es, wäa nich Bibel opmoakt? Waut sajcht Jakobus 3? Come on, John. Come on, John. There you go. Jakobus 3 rät von de Tung, woo sea stoakj daut es. Oba hia haft et somewhat sea interessaunt, daut sajcht en Varsch 7, un dan docht ekj äwa finanziell. Zemorjes docht ekj aun äwa finanziell, waut doonen Menschen? Sajcht daut soo dit: Menschen haben allerhand Tieren, Väajel, Krupendes un Wotatieren kunt toom moaken. Ekj weet nich, waut hee hia Plautdietsch well sajen. Ekj deed daut opp Enjelsch läsen, en de translation opp Enjelsch, doa sajcht daut, dee han dee unja Kontroll. Ooda dee han Menschen kjennen aule Tieren enstoppen. Soo aus dee wudden kjennen een grooten Leiw, dee wudd kjennen Menschen doot moaken, dän kjennen en Hock enstoppen un kjennen sikj dän doa beseenen, un dee kaun dän Mensch nuscht aundoonen. De Mensch, dee haft de Power, dän Leiw unja Kontroll haben. Menschen han de Power, dän grooten Elefaunt, waut doa 100 mol soo schwoa es, ooda waut emma daut es, dee kaun dän wua enstoppen un dee kaun dän Mensch nuscht aundoonen. Dee han de Krauft. Un dit es waut hee hia sajcht, oba dan sajcht hee, oba de Tung, daut onreine Dinkj, voll dootbrinjendet Jeft, kaun kjeena unja Kontroll brinjen. Dan docht ekj aun een grootet Tia, dan daut kjliene Dinkj doa opp de Tung, oba hia opp mien Bad. Dit kjliene Dinkj haft mea Power aus daut groote Tia, waut doa enjestoppt es. Daut groote Tia, dän kaust du faustnämen, oba dit Dinkj kaust du nich aundasch faustnämen, aus daut hia bowen veendat woat. Du kaust dit Dinkj, du kaust Menschen sea, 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 daut sat je opp woam. Weetst du waut, de Tung blift noch krakjt soo. Du kaust Menschen sea väl Dinja doonen, wan dee sikj nich woaren loten bowen veendren. De Tung, dee deit sea väl Trubbel aunrechten. Un nu well ekj die sajen, waut ekj saj dan äwa finanziell. Waut deist du met diene Tung, met dien finanziell? Du woascht somewhere, woascht du met daut doonen. Waut hieren diene Kjinja, wan june finanziell läach es? Waut hieren de Menschen, waut rom die sent, wan du noch 20 Peso hast? Waut hieet diene Fru, wan dien Jelt läach es? Weetst du waut, ekj kaun soo väl seenen, woo wie onse Kjinja un onse Romjäajent kontrollen doonen, bloos met onse Tung. Wäajen dee motten daut emma hieren, waut ut ons Mul rut kjemt. Un weetst du waut? En somewhere jeft daut eene Arnt, wua wie nich wellen met läwen. Ekj well die bloos vondoag sajen, dit waut wie hia jiede Wäakj äwaspräakjen doonen, daut spräakj wie en de Jeistawelt nenn. Oba wan du tus foascht fluchen äwa daut, waut du hast, lot mie daut sajen, dit waut wie hia spräakjen doonen, daut haft sea weinich Krauft. Because diene Tung, dee haft sas Doag de Wäakj doa waut met. Un ekj well die bloos sajen, wan du noch mol soo sea jankat, irjentwaut to sajen, pauss opp waut du sajchst. Eenjemol saj wie, saj bloos mol waut du west. Saj mol bloos to diene Kjinja waut du west. It's not good. Pauss opp waut du to diene Kjinja sajchst. Ekj weet bloos dise Wäakj, daut wia soon crazy Dinkj, ekj aus Maun jleew uk aul, ekj eenjemol eena haft soon kjlien bät oppjewossen, nich? Cordy woat jo testifyen. Oba weetst du, wie wieren bie de Jrenz un dan foaren wie doa äwa. Un dan deed ekj mie doa bie de Jrenz, wua krakjt opp dän Knoop noppdreien, wua ekj nich sull noppdreien, weetst du. Ekj docht, ekj wia best bottless, weetst du. Un ekj wia de Kjant, ooda, wia opp een, bie de Jrenz, von doa hia, von hia doa hab wie doch kjeen Trubbel jehaut, oba von doa hia, daut deed ekj wada, dan lucht mie soo schrakjlich soo väa, un daut oajad mie soo sea, daut dee mie doa väa leet, direkt. Ekj vetal am, du best krakjt, woo feina Mensch hee wia, weetst du. Un ekj säd, waut daut helt, waut nuscht aun met am, nich? Un vetal ons waut, nich, waut ekj die vetalen deed. Dan jinkj wie nenn, un wie met nenn, wua dan säd de Heilje Jeist, waut deetst du doa? Oh, shit, ekj wist soo krakjt, waut ekj doa jedonen haud. Daut wia sea, sea onjesunt. Ekj jinkj nenn un ekj kjikjt mie aum Kopp un ekj wist nich wua han, ekj jinkj doa rom. Ekj docht, oba dee noch om Vejäwunk froagen, dee haft je aule oajch jedonen, daut es dän siene Schult. Dan säd hee mie wada, du motst dän om Vejäwunk froagen. Un daut deed soo sea domm, oba haud ekj dit kjliene Dinkj ieescht opp bewoat, dan haud ekj daut nich durft to doonen. Soo, waut deed ekj dan? Ekj jinkj de Fru, ekj fruach, see mie kunn vejäwen, säd see, ekj haud am sea wee jedonen. Okay, ekj säd, ekj kunn daut uk sajen, ekj haud die sea wee jedonen. Ekj säd, kaust mie vejäwen? Un dan kjikjt hee bloos rauf, un dan säd hee, jo, hee kunn, jeef de Haunt, wie haben daut to vejäwen, jinkj wie verwoats. Ekj wull sajen, daut es nich de Welt, irjentwan du hast Dinja jedonen. Doo du bloos waut met, oba ekj wull sajen, noch väl bäta, wan ekj haud miene Tung kunt bewoaren. Ekj fleech die nu nich ut irjentwaut, oba ekj säd, hee wia een groota, Mexiko haud groote scheewe Sachen. Ekj säd, du best eena von dee. Hee wia een scheewa Hus, säd ekj to dän. Weetst du waut? Un daut wist hee selfst sea goot. Wuarom saul ekj die daut noch sajen, nä? Soo, un ekj docht soo, no, daut es nich soo fein. Oba nu kunn ekj sajen, ekj haud miene ieejne Tung wia nich opp de Boa, nich? Must ekj doamet läwen. Oba ekj well junt sajen, hia en dän Harn sien Hus, es bloos daut de Prädja, waut doa mau eemol wäa om Vejäwunk froacht, de aundre Domen noch nich. Halleluja, jeff Jesus mol de Haunt doafäa. Come on, halleluja. Woo, Jesus, come on, halleluja. Jo. Kjennich David sajcht et dit, en 141. Psalm, Varsch 2. Varsch 3. Stal eenen Wajchta äwa mien Mul, o Har, woak äwa miene Leppen. Hee sajcht, stal eenen Wajchta aun. Weetst, wie haben eenen Oabeida. Stal eenen Oabeida aun aun miene Tung. Un pauss opp, daut dee nich woat wada irjentwaut sajen, waut hee nich saul sajen. Weetst du, daut doa sea, sea väl Lenda, waut de Kjrich fieren, daut es bloos wäajen de Tung sikj nich kunnen beharschen. Sea väl Menschen, poa Lied, waut uteneen gonen, daut es bloos wäajen daut kjliene roode Dinkj hia doabie. Sea väl Kjinja, waut lota äare Elren nervous mea woaren, äare Elren fa. De Elren, Kjinja sent soo wiet uteneen, es daut, jo, daut es bloos wäajen daut kjliene roode Dinkj hia doabie. Because dee haben daut nich opp bewoat un jesajcht, ekj woa stell sennen. Oba ekj well die sajen, finanziell, doa well wie nich von räden. Oba väl passieet, waut wie räden doonen. Soo, ekj well die bloos vondoag Moot toospräakjen, wan wie dit hia äwa sajen doonen, woa wie daut räden. Un wan du tus nich hast, dan räd, wua du han west. Un saj, ekj sie een Jeleewda von Jesus. Ekj woa daut doonen, waut hee fa mie haft. Ekj woa räden, Läwen räden. Un soo foaken jeit daut uk soo. Daut felt soo, daut woat aula utgonen. Ekj weet, ekj haud dise Wäakj een Mensaje jeloten. Un dan, un ekj weet nich, aus jie noch mol motten. Oba wan du schaufst een Mensaje jeloten, motst du noch mol rutlaschen. Es daut nich fair, waut WhatsApp daut kaun auflaschen? Ekj haud wada een Mensaje jeloten. Un ekj deed een bät vetalen, woo ekj noch aula wien ha, waut nich aules soo fein wia, weetst du? Maun, ekj doa haud utjesajcht, un ekj schwind oppdreien, auflaschen. Un säd Heilja Jeist, woo west du han? West du han, daut saul dit wieda gonen, ooda west du han, daut saul een Schift jäwen? Ekj säd, ekj well han, daut saul een Schift jäwen. Dan bäta pauss opp, waut diene Tung sajen deit. Even wan du een aundra Mensch sajen deist, eent waut sajen deist, jleefst du, daut woat een Säajen sennen. Wan daut nich es, dan pauss opp, krakjt äwa diene finanziell. Pauss opp, waut du sajen deist. Daut, waut du rätst, daut hast du. Daut, waut du denkjst, daut woascht du räden. Un waut du räden, daut woascht du han. Un hia bennen well jieda eena jesäajent sennen. Dan woa wie daut uk räden. Amen. Soo, wie sent excited. Wie woaren dise Bibelvarsch hia äwaläsen. Wie woaren onse Tung wada brucken. De Tung, dee es soo jrata aus een Leew. Nu woa wie daut Dinkj brucken, waut de mea Krauft haft aus een Leew. Come on. Jieda eena, wäa hia bennen es, denkj doaraun, dit kjliene Dinkj, waut du em Mul bennen hast, es sea stoakj. Dit, waut du hia räden deist, daut woat die veendren. Wan du nich woascht sas Doag de Wäakj waut aundret sajen aus dit. Räd dit. Hee mott seenen, Gott irjentwoo hia irjentwoo grunzen deit. Wan wie hia mott seenen, waut hee sajen deit. Okay, daut sajcht, brinjt daut volle Tieendel opp de Woat to stonen, daut doa woat Äten en mien Hus sennen. Un prooft mie nu en dit, sajcht de Herr von de Armee. Aus ekj nich woa de Fenstren vom Himmel opmoaken un soon Säajen raufjeeten, daut doa nich woat jenuach Rum sennen, daut opptonämen. Un ekj woa dän Kaputtmoaka opphoolen fa junt, soo daut doa nich woat june Frucht opp dän Flakj kaputt moaken, un aun däm Wien saul et uk nich fälen opp june Stap, sajcht de Herr von de Armee. Un aule Natsjoonen woaren junt jesäajent han, wiels jie woaren een wundaboaret Launt sennen, sajcht de Herr von de Armee. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun, en Jesus sienen Nomen. Wan du Oolet Testament läsen deist, emma wada sajcht daut, dit es waut de Herr sajcht. Wuarom? Wiels dee well han, daut saul hia opp Ieed läwendich bekomen. Hee sajcht daut, waut sajcht em Oolen Testament? Doa woat jeprofezeit, daut Jesus wudd komen. Daut woat jesajcht, un dan woat daut jebuaren, un dan deed hee waut met waut jesajcht woat. Daut gaunze Oole Testament. Doa woat waut jesajcht, daut woat jesajcht. Hia deed hee wada sajen. Dit es waut de Herr sajcht. Come on, somebody. Okay, nu woa wie de näakjste. Fa dän Säajen. Oh, wie räden hia nu von Säajen. 2. Korinta 9, Varsch 6 sajcht ons dit. Denkjt doaraun, wäa spoasom seit, woat uk spoasom arnten. Wäa oba met volle Henj utstreit, woat rikjlich arnten. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Waut mie hia noch mea interessaunt es, woo kaust du daut mea moaken? Doa somwäm hia bennen ooda buten, gonen daut to dän räden, waut du west haben. How about some, wie haben een schmocken Truck? Hey, oba listen, woo kaun ekj dän aufgonen, daut ekj uk soo waut hab? Jo, some, wie haben een schmocket Hus. Weetst du waut? Fa dän Harn Loff sennen. Du deist doa waut sennen. Waut steit hia em Bilt? Oh, Halleluja. Come on, somebody. Ekj well fa dän Harn lowen. Okay, Lukas 6,38 sajcht et dit: Jäft un junt woat eene goode Mot, doljedrekjt, toopjescheddat un äwavoll en de Schoot jejäft woaren. Wiels met dee Mot, dee ekj fa aundre bruk, woat mie uk toojemäten woaren. Ekj jleew dit, ekj näm dit aun en Jesus sienen Nomen. Dankscheen, Jesus, daut du ons lieescht, daut et wichtich es, waut wie hia bie doonen. Daut du ons lieescht, waut wie seien un waut wie arnten. Daut du ons lieescht, wan wie ons opmoaken, dan hast du aul opjemoakt. Wan du muakst die ieescht op, soo waut wie kjennen komen un met die Jemeenschoft haben. Ekj dank die, Jesus, daut du nich trigjhoolen deetst, wan Menschen no Heelunk kjeemen. Ekj dank die, Jesus, daut du nich trigjhoolen deetst, wan de Fru em Oolen Testament, wan dee met äare Säns deep en Schult bennen wia, dan kjeem Elija aun un dan sajcht hee: "Waut hab jie aules?" Un daut waut jie haben, daut woa wie aunfangen aun to jeeten un daut wia Eelj. Un soo woat de Fru gaunz schultfrie worden un noch wieda kunnen läwen. Ekj dank die, Jesus, daut du vondoag un daut en dise Menschen hia bennen hast. Wan somebody hia bennen Schult haft, ekj bäd, daut de Eelj woat soo fangen aun to schälen, daut dee woat kjeenmol mea opphieren. Daut de Menschen woaren frie woaren un jesunt woaren un die veharlichen. Thank you, Jesus. Ekj dank die, Jesus, oba daut jeit om dienen Nomen. Soo väl mea wie haben, soo väl mea low wie. Wan du best daut wieet, em Nomen von Jesus. Amen. Halleluja. Nu es Jeläajenheit to jäwen un sienen Nomen woat veharlicht. Weetst du, daut es sea interessaunt, wan eena denkjt, daut, waut jleew jie haft daut mieeschte Jach jebrocht? En de Famieljes, ooda irjentwua. Ekj jleew, Aufgott, nä? Un de Bibel rät oba von, daut saul een Säajen sennen, Aufgott. Waut es dan de Trubbel? Mensch. Waut sajcht Johnny? Ah, yeah, I agree. Jo, un dee kaun de Menschen noch vebrocken, nä? Un waut jleew jie kaun de jratsta Säajen sennen fa die aus Famielje, wan du een Oafgoot kjrichst un du kaust goot met omgonen? Ons een groota Säajen jewast. Wie kjrieejen waut Oafgoot von miene Mam. Weetst du waut fa ons een groota Säajen jewast? Wie kjennen Dinja mea doonen, wie kjennen Dinja, some Dinja wieda aunfangen. Weetst du waut, daut saul ons dichta toop brinjen. Wie, daut jeit nich om daut Jelt, daut jeit om am. Oba ekj well die bloos sajen, lot nich soone Dinja die trigjhoolen, toom Jesus nofoljen. Halleluja. Thank you, Jesus. Next, well wie welcome heeten, Teacher Owner. Come on. Halleluja. Come on. Halleluja. Jie beida saten dän Sodel opp, schnallt am goot aun. Wäa haft hia schon mol aul een Sodel oppjesat? Wäa haft aul een Sodel oppjesat aum Pieed? Ah, Vicente. Woo von Pieed hast du een Sodel oppjesat? Klosi. Waut es los? Opp dän kjlienen Pony? Kjrieech ekj noch mol sea jebäten. Soo, weetst du waut? Ekj deed noch mol dän Sodel, daut ekj daut hinjaschte Belt too stiew moak. Waut haft Pieed dan? Oba helt jie de Sodels, binjt dee fein faust, un wie woaren nich raufkjlietren. Ekj deed emma Pieed, ekj weet nich, ekj well nich dee Jeschicht, oba ekj haud Sodel too loos jeloten, dan dreid daut de Sodel om, dan schlap ekj doa hinja daut Pieet soo hia rom, doa en dän Buck benn. Daut jeit nich soo scheen, soo, hup, hup, daut, unja dän Buck, nich em Buck benn, unja dän Buck, weetst du? And that was actually not very good. Ekj hab mie best doot jegrult. Okay, oba ekj sie hia vondoag noch, halleluja. Oh, yeah, ekj läw noch gaunz fein. Oba wie woaren vondoag onse Sodels aunholen un wie woaren daut oppnämen un daut utläwen. Halleluja. Amen. Jo, ekj weet nich, von wua dee emma soo väl vedreide Dralen wia haft. Doch, aus wie sellen lachen kjennen. Aundasch weet ekj nich. Oba jo, Gott es, wäa hee sajcht, daut hee es. Un hee jeft ons daut, waut hee sajcht, daut hee ons jäwen woat. Un de Bibel sajcht, een Kjint es nich mature, om sien Oafgoot to kjrieen. Dee motten ieescht oppwaussen, even wan daut dee rajcht aul es. Oba dee motten oppwaussen. Un wan wie von Oafgoot räden, daut es exactly krakjt fa ons aus Kjinja Gottes, wan wie nich mature woaren, wie woaren daut Oafgoot niemols nutzen kjennen, waut wie hia opp de Ieed sellen nutzen. Un väle, väle von ons kjennen nich oawen, wiels wie kjliene Kjinja bliewen. Kjliene Kjinja doonen sikj jachen, dee doonen sikj strieden, dee doonen aufjenstich sennen, dee doonen dän Näakjsten waut wajchnämen, dee doonen dän Näakjsten waut sajen, waut dee nich sajen sellen, un kjrieen nich, waut an es. Un daut es krakjt, waut em Jeistlichen passieet, wan wie nich oppwaussen. Un woo kjenn wie oppwaussen? Bloos Gott kjanen lieren, wiels Gott es waut? Jeist. Un wäarent hee Jeist es, wie Jeist kjanen lieren, fang wie aun, em Jeist to läwen. Daut es nich soo schwoa, em Jeist läwen. Bloos wäajen daut soo schwoa es, daut es, wiels wie dän nich kjanen. Wan du irjentwaut west nodoonen von somebody, wäm du nich kjanst, du woascht soo schweeten. Du woascht soo stressed woaren. Un soo doll even woaren, wan daut aula nich schaufen woat. Un ekj well daut soo doonen, aus daut daut. Ekj kjan dee Persoon nich, ekj weet nich, wuarom daut daut deit, wäajen waut daut daut soo deit. Un daut es soo schwoa. Soo, wan wie Gott bloos kjanen lieren, dan es daut Läwen nich soo schwoa. De Uasoak es, krakjt wäajen waut wie hia toopkomen lieren, daut wie am bäta kjanen lieren. Soo, un ekj well ons een bät halpen vondoag. Un woa ekj emma wada moakjen, daut waut doa passieren deit, wan doa waut special saul sennen, ooda doa saul een Event sennen, soo aus väl wie, ekj kom hia bloos no mank Menschen, dan feel ekj excitement, ekj feel expectation. Ekj feel, woo de Menschen hia bennen sent un dee sent mootich un dee erwoaten. Un dan, wan de Wäakj eejentlich äwa es, een bät soo aus vondoag, dan doo et noch dol sennen. Dan feelt sikj een bät soo, doa es kjeene expectation, dit es bloos een onjewanda Dach. Un doa haft kjeena aundra Schult met aus ekj un du, wan et soo es. Wäajen waut feel ekj mie nu dol sennen, wan de Wäakj eejentlich äwa es? Wiels wie jleewen, daut wie eemol waut nie un aul daut aundre es oolt. Un daut es exactly waut wie met Gott doonen. Dee haft noch mol eemol een excitement un äwent es daut Läwen boring, emma een daut selwje. Un daut licht aun kjeen Gott, daut licht aun kjeene Leidasch, daut licht aun kjeen aundren aus mien perseenlichet Läwen. Wan ekj de Wäakj äwa wudd nu aun dän excitement jebläwen sennen, Gott jesocht, aunjebät, jeloft, jereceived von am, dan wudd vondoag mea excitement to spieren sennen aus väaje Wäakj. Daut es wäa Gott es. Gott well nich ons eemol excited moaken un dan woa wie, sat wie aun Stool un dan es wada äwa. Jieda Dach well hee daut en ons Läwen sennen. Un daut brukt een sacrifice, daut brukt een effort, daut brukt eene Entscheidunk, om daut wie daut kjennen soo daut läwen. Daut es mäajlich, soo daut to läwen. Meent daut, doa woaren nich ups and downs sennen, kjeenmol waut woat passieren? Jo, doa woaren Dinja passieren, waut nich Gottes Wellen es un waut ons nich scheen jeit. Oba de excitement vom Läwen brukt kjeenmol raufgonen, dee mott emma wada trigj noppkomen un mea woaren aus waut dee jewast es. Soo, ekj well ons bloos Moot moaken. Wan wie wellen een Läwen voll Freid haben, dan woa wie motten ons met däm fellen, wäa de Freid es. Kjeenmol väl dol sennen un nu es et äwa, nu woa ekj mie vereiwen, ooda daut es soo drock jewast, irjent soon dise fleeschelje, lostje Jedanken nich en ons nenloten. Daut sajcht, wie sellen dee faustnämen, unja dän Jehuarsaum brinjen aun Christus, soo daut wie daut doonen, waut hee von ons well. Un wan wie daut doonen, waut hee von ons well, dan es daut Läwen scheen. Because Gott es scheen. Soo, wie sent bie Filippa meist krakjt derch, un ekj hab Hopninj vondoag daut derchtokomen. Wan Heilje Jeist irjentwaut aundret tweschen woat wellen sajen, dan woa wie vondoag derchkomen dan. Un wie sent bie 4, Varsch 10. Un oba ieescht woa wie mol ons een kjlien bät denkjen hoolen von Varsch 8. doa, wua hee ons krakjt sajcht, wua wie ons sellen met fellen, met waut de Woarheit es, met waut doa to lowen es, met waut doa rein es, met waut doa leeftolich es, un waut doa eene goode Bekauntmoakunk haft, un waut doa virtue haft, un waut doa irjentwaut, waut doa to lowen es, meditate aun dise Dinja, sajcht hee. Denkjt aun dise Dinja no. Un wan dit ons Läwen es, dan woa wie nich disappointed sennen em Läwen. Daut meent nich, dan woaren nich Dinja passieren, waut von de Welt sent. Jo, doa kjennen Dinja passieren, oba ons Grunt es established, daut es faust. Doawäajen es daut sea, sea wichtich, ons fellen met waut de Bibel sajcht. Daut dagdäajlich ons Läwen bekjamft. Un daut brukt een Hanjäwen un Oppjäwen. Een Sacrifice brukt daut. Un wan wie daut nich wellich sent to doonen, dan hab wie uk nich daut em Läwen, wua wie fa Gloowen haben. Because Gloowen haft Woakjen. Un dee Woakjen vom Gloowen es, ekj doo bloos daut, waut de Bibel sajcht. Un ekj jleew daut uk, daut daut dän Wieet haft to sacrificing, daut daut doa kaun rutkomen, waut Gott mie jesajcht haft. Un dan sajcht hee, un doot dise Dinja, waut jie jelieet un jekjräajen un jehieet haben un jeseenen haben von mie. Dise doot, un Gott vom Fräd woat met junt sennen. See, Gott vom Fräd woat met junt sennen. Soo lang aus wie ons nich, wan wie onse Jedanken met irjentwaut bloos fellen, waut doa anxiety, panic attack, depression, met Velust, met waut emma dise Welt aules haft, wan wie onse Jedanken doa haben, daut es exactly bloos waut woat sennen, dan hab wie kjeen Fräd. Oba hee sajcht, wan wie dit woaren doonen, dan woat de Fräd von Gott met ons sennen. Well dee nich met ons sennen? Oh, 100%. Dan hieet sikj daut veleicht een bät mot een Vedeenst. No, daut es nich een Vedeenst. Daut es een Partner sennen met am. Partaking von sient, waut hee es. Nich von irjentwaut aundret un hopen oba sienen Fräd to haben. Sienen Fräd es mau, wan wie oppjeleent sent met am. Wan onse Jedanken siene Jedanken sent un siene Jedanken onse Jedanken sent. Daut es wua de Fräd es, wiels wie haben Fräd jekjräajen. Soo, nu woa wie läsen Filippa 4:10. Un dee sajcht soo dit. See, noch een, wie ons bewoaren, denkjen haben, daut wie weeten, wäa dit es, wäa jeschräwen haft, dit es Paulus. Dit haft hee en prison jeschräwen. Daut moakt een grooten Unjascheet to weeten, wua hee daut jeschräwen haft un wua hee wia, un dan horchen, waut haft hee jesajcht äwa dee Tiet. Wie sent je emma aula nieschierich, waut haft hee doa jesajcht, waut säd hee doa, un wua säd hee dan, un waut säd hee noch daut latste. Un dit es actually eene wichtje Städ, wan wie weeten, daut Paulus wia en prison, ieescht dit schriewen deed. Un doa sell wie opp iernst waut Wieet achten en daut Läwen. Varsch 10 sajcht: Ekj frei mie sea em Harn, daut jie wada bat doa jekomen sent, fa mie to sorjen. Jie wieren aul emma doaropp bedocht, oba de Omstend leeten daut nich too. Ekj räd nich, wiels mie waut fält. Ekj hab jelieet. Dit es daut groote Dinkj doabennen. Ekj hab jelieet, sajcht Paulus. Un saj: Ekj hab jelieet. Un waut ekj noch nich hab, nu woa ekj. Amen. Soo, dit es daut Jeheemnis doabennen, waut Paulus hia sajen deed. Ekj hab jelieet, sajcht hee. Tofräd to sennen, wua emma, woo emma mie daut jeit, sajcht hee. Ekj hab jelieet, tofräd to sennen, wua emma mie daut jeit. Un hia es eene Lia rutjekomen, actually, fa väle Menschen, waut nich Woarheit es un waut Paulus hia nich sajen deed. Hia nämen doll Menschen daut von häa, sie tofräd met waut du hast, die fält nich mea. Paulus sajcht je doch soo daut. Horch mol, wie woaren mol deepa horchen, von waut Paulus räden deed, waut hee meent, wan hee soo dit sajcht. Dan sajcht hee: Ekj hab daut jelieet, tofräd to sennen. Un dan sajcht Varsch 11, daut jie daut uk jeläsen, Varsch 12: Ekj weet, woo daut es, jedeemootijt to woaren, un woo daut es, von aules to haben. Ekj hab daut Jeheemnis jelieet, en aule Loagen tofräd to sennen. Ekj kaun saut ooda hungrich sennen, rikjlich ooda knaup haben. Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Soo, waut Paulus, dit Wuat, waut hee hia sajcht, opp Dietsch sajcht wie tofräd to sennen, opp New King James sajcht content, being content. Wan du bloos mol content best met waut du hast, met wua du best, daut es een Wuat von een deepa Fräd. Daut es een Wuat von wua du die gaunz secha best, wäa Jesus actually en dien Läwen es. Paulus veleet sikj hia rein gaunz opp Christus Jesus, nich opp sikj selfst. Waut sajcht hee? Daut es de Krauft von Christus, waut mie stoakj moakt. Ekj kaun aules derch Christus. Dee sajcht nich, daut dit saul daut Läwen sennen. Dee sajcht: Ekj hab daut jelieet, ekj kaun rein emma Fräd haben, no matter wua ekj sie, waut ekj doo, aus väl ooda nuscht. aus äwarant, ooda mau offen. Sajcht, ekj hab jelieet, daut schauft emma. Waut meent daut? Ekj hab Jesus kjanen jelieet. Ekj hab eene deepe Fräd aun mie. Wan mie nu hungat, woat aulemol nich soo bliewen. Meist waut haft mie hia rutjeleit. Un wan ekj äwa aules hab, dan saj ekj, woat aulemol nich soo bliewen. Wiels ekj bliew nich aun mien Läwen stonen. Morjen sie ekj veleicht wua opp eene Städ, wua nich Äten es, oba ekj prädj daut Evangelium. Wie motten vestonen met Gott sien Wellen, ooda met Dinja, waut em Läwen passieren, derch wie enne Welt sent, wua twee Rikj sent. Een Rikj es daut Rikj von Gott un eent es de Welt. Un väle Dinja, waut wie beläwen, haft Gott kjeenmol soo jewult, never woat hee daut soo wellen, oba daut beläw wie, wiels opp dise Ieed es Sind. Un Sind jript dän Mensch emma wada met Dinja aun. Wan Paulus nich to äten haud, wia daut Gott sien Wellen? Never nich. Oba hee haud jelieet, dän deepen Fräd, waut en mie es, dee brinjt mie hia enne wada rut. Dee woat mie hia nich loten omkomen. Dee woat mie hia nich loten doot hungren. Ekj woa wada äten. Dit es waut Paulus meent, waut hee jelieet haft. Du brukst nich oppjeräacht sennen un romfonen, WhatsApps wajchschekjen. Hey, wie haben vondoag de latste Nudlen utjejäten. Ekj weet nich, waut et woaren woat. Ekj weet nich, waut es irjentwäa. Kjenn jie mie at least met 100 Peso halpen? Miene Gas es aula. Waut? No, dee wia content. Dis Fräd, sajcht Gott, ekj weet, wäa du best. Ekj weet, opp dän ekj mie veloot, dee halpt mie enne Wajch rut, dee woat mie kjeenmol stak loten. Daut es waut daut meent, content sennen. Bloos mol tofräd sennen, wua ekj nu sie un weeten, wäa Jesus es. Because du kaust nich hia bliewen, wan du weetst, wäa Jesus es. Jleefst du diene eewje Läwenstiet hia to sennen, wua du nu best? Kjeena. Best du ontofräd, wua du nu best? Nä, daut es waut daut meent. Ekj sie gaunz tofräd, ekj hab Fräd, wua ekj sie, but ekj weet, wua ekj han go. Ekj weet, wäa aun mie läft. Ekj weet, waut ekj jekjräajen hab. Ekj weet, wan ekj een Dach noch hungren mott, daut woat nich soo bliewen. Ekj weet, wan ekj een Dach frieren mott, wiels ekj prädj daut Evangelium somewhere un daut es kolt un daut es räajnich, du hast die nich doaropp reed jemoakt. Morjen schient de Sonn wada. Dit es waut Paulus jelieet haud. Nich oppjeräacht woaren. En disen deepen Fräd, wäa Christus Jesus es, doa bennen to bliewen. Nich doa rut to hupsen. Un daut bäd ekj, daut woa wie lieren. Some areas hab wie daut aul. But some, soo waut aus opp de Grenz, no contentment. Weet jie waut? Un daut es wua Gott ons woat hanleiden. Wua Heilje Jeist ons woat met vehalpen, wan wie daut loten. Bloos wan wie daut loten. Dee woat sikj never wua en ons nenn woaren. Dee es actually en ons nenjekomen, oba ons wajch to leiden, kaun dee mau, wan wie dän loten. Un dan jleich wie dise Varsch, ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Un dee sell wie uk jleichen. Dit es äwa aules väl wieet, dit es eent von miene baste Varschen. Oba dit es krakjt, wua dee ons daut well sajen. En leichte, uk en schwoare Tieden. Du kaust aules derch Christus Jesus, dee die stoakj moakt. Un dee sajcht hia Christus. Un wäajen waut sajcht hee doa Christ? Daut sajcht, through Christ who strengthens me. Derch de Anointing. Christ meent waut? Anointing. Daut es de Anointing, daut es de Jnod, waut wie ons nich vedeent haben, waut en ons nenjegoten es derch dän Heiljen Jeist. Derch dee Anointing. Daut es de Krauft, wua wie rein aules derch kjennen. Wie veloten ons dan nich opp ons selfst, wie veloten ons gaunz opp daut, wäa Christus Jesus es. Un daut es waut mie content moaken deit. Daut es wua ekj opp eemol secha sie. Ekj jleew, wie sellen daut Wuat eemol mol vetuschen met sajen, toofräd, saj ekj sie en Fräd. Daut es soo väl deepa aus toofräd. Ekj sie toofräd, wua wie sent. Ekj sie en Fräd, wua wie sent. Moakt daut een Unjascheet? Kjenn wie dän Unjascheet hieren? Ekj sie gaunz en Fräd met dise Kjoakj. Oba jleew ekj, dee woat soo bliewen aus dee nu es? Doa sie ekj nich toofräd met, wan dee woat. Oba ekj sie en Fräd, wiels ekj weet, waut Jesus jesajcht haft. Ekj weet, wua ekj han go. Ekj hool miene Uagen bie am. Ekj leid mien Denkjen met am. Ekj denkj soo aus hee denkjt, dan see ekj, waut hee sitt, even wan et noch nich to seenen es. Un dan nan wie daut aul, aus wan et aul es, wan noch nuscht to seenen es. Daut es waut Gloowen es. Gloowen nant daut, wan et noch nich es. Krakjt soo aus Abraham. Gott nand Abraham, Abraham, Voda äwa väle Nationen. Haud kjeene Kjinja. Gott sach wieda aus de Mensch. Un Abraham jleewd daut. Un wäarent hee daut jleewd, kunn hee daut utläwen un daut beläwen. Un wie woaren mol noch läsen, waut Paulus sajen deed, actually, waut hee doa es. Un dan, hia kaun hee noch, woo daut en Filippa oba sajcht, hee kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt. Un hee sajcht, wie läsen doa, hee sajcht, hee haud jelieet. Un wan wie dit läsen hia en 2. Korinta 11, 24 bat 29, un daut sent aul dee Tieden, wua Paulus dee daut lieren, content to sennen, gaunz jeloten to sennen, gaunz to weeten, wäa Gott jesajcht haft, daut et stemt. Wan Paulus wia en jenuach Trubbels jewast, toom daut hee wist, hee haud een Testimony sajen, Gott leit mie emma derch. Gott es daut, waut hee mie vesproaken haft. 2. Korinta 11, 24. Von de Juden hab ekj fiefmol 39 Heil jekjräajen. Dreemol wort ekj met Stangen veheft, eemol wort ekj jesteenicht, dreemol schluach mien Schepp to Wrack, een Dach un eene Nacht brocht ekj opp dän deepen Mäa too. Ekj hab väl jereist, ekj sie derch Riefasch en Jefoa jewast, en Jefoa derch Reibasch, en Jefoa mank de Juden, en Jefoa mank aundre Velkja, en Jefoa en Städa, en Jefoa en de Wiltnis, en Jefoa opp Mäa, en Jefoa mank ontrue Breeda. Ekj haud Lausten en mie un väl schloplose Nachten. Ekj sie hungrich un darstich jewast. Ekj hab em Kolden jehubbat un hab väl jefaust. Un buta aul disen noch de dachdäachelje Oabeitslaust un de Sorj om de Jemeenten. Wäa es schwak un ekj woa nich schwak? Wäa woat veleit toom sindjen, daut ekj doaräwa nich oppbrenn? Soo Paulus sajcht hia, waut hee aules derch es. Un dit es een sea interessaunta Kapitel. Hee, yes, räd, ekj weet nich, nä, yes, ekj weet. Väl Wäakj räd von disen Kapitel to mie. Un dee jeft mie mea Dinja, un daut es sea besonda, waut Paulus hia sajcht, nä? Wie woaren daut noch studieren, wie woaren doa noch derchgonen, wuarom Paulus dit sajcht, nä? Hia rät Paulus räden aus een Fool. Dee sajcht daut, daut hee rät hia soo aus een Fool. Because Fools räden bloos von sikj selfst. Un Paulus deed nich räden bloos aus een Fool, wäajen aundre Fools, dee wellen mol hieren loten, waut hia sikj hieet, wan du aun een Fool jleefst. Un doawäajen kjenn wie nu läsen, waut Paulus beläft haft, wiels hee rät soo aus een Fool. Dee rät mol von waut hee derchjegonen wia. Oba hia kjenn wie seenen, hia haud hee jelieet, Gott es tru. Dee haud am never em Stich jeloten. Dee es em Mäa jewast, een Dach un Nacht, sajcht hee. Em Mäa, woo väl Hopninj wudd noch to seenen sennen, wan du em Trubbel best, un daut sitt soo, du woascht kjeenmol raufkomen, opp Mäa, Wota. Nich fa mie. Un doa wua Gott dän rad. Un dee haft, woo väl mol säd hee? 39 Heil jekjräajen von de Juden? Fiefmol 39 Heil jekjräajen von de Juden. Un dee haft jehungat, dee haft jefroaren, dee haft, waut emma, drüba, em Riefasch, em Reiba, em faulsche Breeda. Wie kjennen noch meistens bloos faulsche Breeda. Väl mea von daut kjennen wie nich, waut Paulus doa oppnand deed. Faulsche Breeda hab wie aul beläft. Wie jleewen aul, daut es oajch. Paulus haud väl mea beläft. Un daut es, wua hee daut jelieet haud. Hee kunn gaunz en Fräd bliewen, krakjt endoont waut doa passieet. Un daut mott een Mindset bekomen. Ekj kaun en Fräd läwen, no matter waut doa passieet. Mien Jesecht brukt nich no eene Koo loten, wan eemol waut passieet. Es mie daut oba to moajen, wan eemol wua waut passieet, dan kaun ekj fuaz eene Koo sennen. Fuaz soo loten moaken, nu es et Weltenj hia es von daut, un daut Weltenj, wua see ieescht emma von räden, weet jie? Nich von daut, daut Jesus trigjkjemt. Von daut, waut de Welt vejeit un kjeene Hopninj mea es. Daut es, wua daut wie emol lat, wan een kjlienet, veflitztet Dinkj passieet, dan sitt daut soo, nu es et ut. Wiels daut, wie weeten noch nich von waut Gloowen meent, doa wie soo stonen. Oba wie hellen ieescht mol sajen, lia mie aun aule Dinja. Openboa mie Jesus opp jieda Wajch. Rein aulewäajen, wua ekj go. Ekj well met Jesus toop gonen. Un wie wellen daut Läwen mol enjoyen. Un ekj jleew, daut jeit nich aundasch to enjoyen aus met Christus Jesus toop. Wiels dise Welt haft too väl Trubbels. Dise Welt haft too väl Diestanis. Dise Welt haft too väl, waut ons nich Fräd jeft. Oba wan wie daut met Christus Jesus toop läwen, daut es actually, wua wie daut Läwen enjoyen kjennen. Weens wan wie Christ sent. Wan wie nich Christ sent, dan jleew ekj, wan dee daut wellen enjoyen, dan sellen dee soo wiet em Sind läwen aus mäajlich. Nich hia to gonen, daut sajcht, ekj sie domm. Wiels daut es uk gaunz domm. Oba wan een Mensch sikj daut wält, woo well hee daut? Wuarom woascht du noch een feinet Dinkj doonen un een doamet, un dan wada een feinet un dan een doamet? Jie sent wada en de Hal, wan du soo daut Läwen deist. Wuarom daut Läwen nich mea up to the fullest enjoy? Hia en Christus, ooda wan du Weltmensch best, dan doa. Weetst du, Menschen vondoag dän Dach, Woo woa ekj no de Hal gonen, wan ekj soont ooda soont doo? Weetst du, waut die no de Hal brinjt? Daut du nich aun Jesus jleefst. Sest nuscht. Nich een aundret Dinkj brinjt die no de Hal, aus daut du nich aun Jesus jleefst. Wan du jleefst, daut Jesus die aus Sinda rat, un dan fangst met am toop to gonen, dan fangen de Lausten aun auftofaulen. Die jankren die opp eemol nich mea. Die fangen die aun to äkjlen. You start hating it. Un daut es, wan, dan best du aum rajchten Wajch, wan du opp eemol schlajcht lieden kaust, de Sind. Because du weetst, du hast Company, un daut es Heilja Jeist. Heilja Jeist kaun nich em Sind läwen, un du hast die entscheiden, du woascht met dän Jeist Gottes toop läwen. Daut es, wuarom wie aunfangen, Sind to haten. Wan wie Sind nich haten, dan ha wie uk nich dän Heiljen Jeist, daut wie wellich sent, dän to foljen. Veleicht ha wie ons aul, sent wie aul eemol wadajebuaren, oba haben doa nuscht met jedonen, daut Heilja Jeist mol kaun aunfangen entowuakjlen en ons Läwen. Ooda wie en dän, actually. Daut wie mol kjennen daut Läwen beläwen, waut Christus fa ons haft. Ekj rod kjeenem too em Sind läwen, daut es nich, waut ekj hia saj. Oba wan du anyway west, dan doo nich beides aun, kaust un mol nich. Schauf nich. Sie bloos een Christ, ooda sie bloos een Weltmensch. Oba Jesus es jekomen fa jieda een ut de Welt rut to raden. Daut du brukst nich veloaren gonen. De Hal es nich jemoakt fa de Menschen. Jesus well kjeenmol han, daut du doa saust hangonen. Soo, nu sent wie bie Varsch 15. Un moakt daut Senn, wan wie räden von content sennen, von en Fräd sennen? Jo, wie vestonen, daut meent nich, bloos mol doa bliewen, wua ekj sie. Dit es soo wichtich, wie doonen Frucht droagen, wiels daut veharlicht dän Voda. Jesus sajcht, derch väl Frucht droagen. Nich derch some, bestje aunfangen, väl Frucht droagen, veharlicht dän Voda. Un daut haft uk jieda Christ een Velangen. Jieda eena haft dän Velangen. Daut mott bloos sure jemoakt, daut wie ons fellen met däm Jeist Gottes, soo daut wie kjennen väl Frucht droagen. Wiels daut de Heilje Jeist, wäa de Frucht produzieren deit. Wan wie nich em Jeist läwen, dan deit daut Fleesch Frucht produzieren. Eena woat, de Jeist ooda daut Fleesch. Daut Fleesch es to vedoawen un de Jeist es toom eewjen Läwen. Soo, wie kjennen wälen. Un de Bibel sajcht, wält junt Läwen. En Varsch 14, emma han, jie han goot jedonen, mie biestonen en daut, waut mie schwoa es. Un jie Filippa weeten, daut sikj buta junt sest kjeene Jemeent om jäwende Näm fa mie bedeeljen deed, aus ekj Mazedonien veleet un aunfunk daut Evangelium to prädjen. Soo sajcht hee, doa haft kjeena aundra Deel jenomen aun daut, aun jäwen un aun nämen, sajcht hee. Giving and receiving. Soo, daut es sea wichtich, soo aus dee hia sajen, daut wie lieren uk to receiving, uk to nämen. Daut sajcht, de Bibel sajcht, seelja es jäwen aus nämen. Un daut es uk soo, daut es Woarheit. Oba ekj jleew, daut haft väl mea met daut to doonen, wan du noch never nich mol jejäft hast, west bloos nämen. West bloos nämen, wäarent doa nuscht to nämen es. Un kjeena Account haft waut bie, wua nich waut nenjetolt woat. Ons gaunzet Läwen schauft soo daut. Du, wie han vondoag Maussen, äwamoten Menschen, dee wellen bloos nämen un nich jäwen. Wua nuscht to nämen es, wellen dee noch emma nämen. Soo väl mol sajen dee, mie well kjeena halpen. What about du woascht mol sajen, ekj well aundre halpen? What about du woascht mol met krakjt doont, woo weinich du hast, aunfangen to jäwen? Krakjt doont, woo weinich, krakjt doont waut, oba ekj woa jäwen. Heilja Jeist, bloos mol froagen waut, un dee woat die sajen, un daut woat die een Säajen sennen. Doawäajen sajcht hee hia, en jäwen un en nämen. Ieeschtens doo wie jäwen, soo daut doa waut to nämen es. Because wie doonen seien met aules, waut wie doonen, wan wie nich welje Jäwa sent un wie sent nich Seier, wie sent nich Träbrinja, dan es doa nuscht to erwoaten. Kjeen Foarma kaun opp de Stap nopp foaren, nu schlapt daut Tus äwa dän Tiet, waut nu krakjt es Akastiet, nu es daut Tus ful, un dan wan et Hoafsttiet es, nu woat hee doa met siene Maschien nopp foaren. Waut een Domkopp wudd daut doonen? Irjenteena, wäa nich gaunz doa es, kunn daut veleicht doonen. Nich mol jrod soo leicht. Oba wie aus Kjinja Gottes jleewen, soo dit to haundlen. Nich jäwen, nich methalpen, nich serven, nich ons selfst oppjäwen, whatever area daut es. Dit es väl mea aus finances. Un wie erwoaten oba, nu doot mie, nu doot mie. Un dit es sea, sea interessaunt, daut Läwen to bekjikjen, woo aule Menschen dit System schaufen deit. Doa sent Menschen, ja, doa sent, wie haben mol, wua wie aun wieren, wua wie ons von vetalen uk äwa nodochten. John sien Dad jestorwen wia, Doa wia, John sien Dad wia eena, dee wia mank Menschen, dee deed leicht Menschen jäwen, dee deed leicht irjentwäm waut betolen. Dee wia emma, dee wudd väl leewa jäwen aus nämen. Daut es waut John sien Dad wia. Un aus dee jestorwen wia, doa, wie durwen nich no eene Moltiet froagen, nich no eene Moltiet luren, no nuscht. De Menschen wieren doa bloos. Aul dän siene Frind, dän siene Jeschwista, aules wia doa bloos. Daut wia doa to spieren, waut hee jeseit haud. Un wie kjennen daut doa nu actually von jeneeten. Wie kjrieen doa waut von, waut Voda jedonen haud. Un dan vetald wie ons doavon, see, wan dee nu wia tus auleen jebläwen, kjeenem jeholpen, un see, oh, ekj jleich nich mea met Menschen sennen to loten. Soone Menschen hab wie latst, waut ons dit sajen. Un dan, wie wudden doa auleen jesäten haben, wan daut wia soo nich wia. Onen Metleet wudd wie doa jesäten haben. Es daut rajcht? Nä, daut es nich. Wie sullen doano von de Menschen jeseit haben. Oba daut System schauft von Seien un Arten. Un dan wia doa lota een aundra Maun, ekj hab hia nuscht to sajen, nu mott irjentwaut, oba wie hauden Frintschoft met dise Wol. Un dee brocht kjeena Äten. Doa fua kjeena han. John siene Mame un de Jap, dee brochten de Äten. Dan fruach ekj: "Woo väl Äten haben sull see kjrieen?" "Noch kjeent." "Woo väl Jast?" "Kjemt kjeena." "Wäajen waut nich?" Weet jie waut dee Lied deeden äare Läwenstiet? Doamet vetalen von die. Utholen äwa dän Näakjsten. Jane Jeschwista soo bees. Doa foa wie nich han, wan doa Toopkomen es, wan doa un doa doa sent, dan sent wie doa nich. Nich jäwen. Doamet vetalen. Bloos aule Menschen, daut es jana, daut es jana. Waut passieet? Ekj stee halp väl. Dit passieet, daut see krakjt nu, daut du soo west ooda nich. Waut du vondoag sajchst, woascht du arnten. Un wan nich du, dan diene Kjinja. Väle kjennen de Kjinja arnten, wua wie nich woaren Goodet jeseit haben fa. See, wan dee, krakjt soo aus ekj hia aul säd, dee Dad. See, wan doa ieescht een Doot passieet, dan woascht du en, woo väl wieet daut es, wan Menschen Äten brinjen. Wan Menschen sikj om de kjliene Kjinja komen kjemmren. Ooda du somewhere dee komen besieekjen. Besieekjen meent nich komen sajen, oh, nu haft Gott noch een Enjel em Himmel, okay? Soo meent nich besieekjen. Besieekjen meent du bloos sennen fa de Menschen. Wan et fält, roat met dee, wan et fält, dan saj nich een Wuat, weet daut, lot dee daut bloos weeten, du feelst met, du liedst met an. Daut es aules waut besieekjen es. Un wan nuscht jeseit es, woat wie nuscht jearnt haben. Un daut es oba, wua du daut feelst, woo wichtich daut es. Un daut es fa de Menschen, dee, waut wudden dee Menschen, dee gonen met gaunz secha vetalen? Kjeena well waut von ons. Kjeena kjemt ons besieekjen. Kjeena jeft waut rom aun ons. Kjikj mol, woo kolt de Menschen sent. Wäarent de Sot doa wia, waut du jeseit hast. Un daut es Gott siene Schult, un daut es aule aundre Menschen äare Schult. Woa wie oppwaken to dit. Daut sajcht, Gott, waut sajcht daut? Do not be deceived. God is not mocked. Sie nich veleit. Gott lat sikj nich spotten. Un daut es exactly waut daut meent. Nu saj wie, Gott siene Schult, Menschen äare Schult. Un ekj hab mien gaunzet Läwen lang nich eemol en miene Drill nenjekjikjt, waut doa bennen es, aus ekj saj daut. Go bloos un saj, haft kjeena jedonen waut. Somebody else haft et jedonen. Daut es Tiet, daut de Kjoakj aunfangt Buße to doonen äwa dise Dinja. Menschen, Kjinja Gottes, bloos mol utholen. Jleew jie, ekj jleew, dee Menschen, waut nich aundasch doonen aus utholen un Videos moaken äwa dän Näakjsten, dee weeten bloos nich, wäa Gott es. Ekj well mie daut to sajen, dee weeten nich, wäa Gott es. Because wan ekj wist, dan wull ekj mie soo nich to doonen. Kjeena woagt sikj soo to doonen, wan du gottesferchtich jeworden best. Wäajen waut nich? Du likjst opp eemol aun. Du deist opp eemol aun reflecting. Du weetst opp eemol, Gott sajcht goode Dinja von junt. Menschen, waut em Sind läwen, wan dee no väaren komen, dee Buße doonen, un wie haben daut äwa un äwa beläft, Menschen väaren, un du weetst daut, waut dee begonen haben. Un dee komen no väaren un Gott sajcht nuscht waut aundret aus Goodet. Dan nant dee doa ne gaunze Prophecy opp, dit es waut, wäa du best, dit es waut du fa ne Tookunft hast. What? Doa stoot je vedaumt, wudd wie wada sajen. Doa haft jie jesindicht. Gott sajcht, ekj kjeem to waut, toom raden waut veloaren es, nich toom rechten un vedaumen, sajcht de Voda em Himmel. Oba doa kjemt een rajchta Dach, wan wie dit nich woaren woanämen. Oba vondoag es daut ne Tiet von raden. Dit es ne Tiet von Läwen räden. Dit es ne Tiet von Säajen. Ekj beläw vondoag gaunz waut Interessauntet, ieescht ekj doa soo bie saut met Jesus toop. Ekj doo dit emma wada, emma wada. Wan ekj bäd, aule Friedach, Sindach, ekj saj emma, Voda, leew de Menschen vondoag mol. Saj dee daut mol, woo sea du dee jleichst. Lot dee daut weeten. Weetst du, waut dee vondoag to mie säd? Well, dan woascht du daut uk motten sajen. Wiels du best mie Mul. Weetst du, waut dit es, wäa Gott es? Du best, säajen dee Menschen mol. Saj dee daut mol. Saj Gott, wua won ekj? En mie, en die. Daut es wuarom wie nich kjennen gonen doamet sajen. Wiels Gott wont en mie un dee well dän Mensch daut sajen, waut hee von dän denkjt. Weetst du waut, jie sent jeleeft. Jie sent, Janaya, enough, sit down and stay seated. Daut Gott es een Gott von ons daut weeten loten, daut hee ons leeft. Een Gott von ons daut weeten loten, hee haft ons aunjenomen, daut es de Uasoak, wäajen waut hee sienen Sän schekjt. Daut wia bloos Leew, daut hee sienen Sän schekjen deed. En de Kjoakj vondoag, bieten un fräten un kaputt moaken un pludren, doamet sajen. Dee sajen dee Dinja, waut nich mol ut een Weltmensch sien Mul rutkjemt. Oba ekj jleew gaunz, weetst du, woo väl ekj von junt jleew? Ekj jleew, jie sent aula frie von dit. Dit es actually opp iernst, ekj jleew soon von junt. Wan ekj daut wudd von somebody von junt hieren, daut jie wudden domme Dinja äwa dän Näakjsten sajen, ekj wudd mess äwa dee staupen. Ekj wudd opp iernst froagen, wua best du dise latste 3 Joa jewast? Hast du noch nich jelieet? Jesus säd, woo lang saul ekj noch bie junt sennen? Dan wudd ekj uk froagen, woo lang saul ekj noch bie junt sennen? Waut wie daut weeten, wie doonen Menschen säajnen. Wie doonen Läwen räden äwa dän Mensch. Un wie weeten goot dän Unjascheet, wan wie noch mol von een Trubbel räden, ooda von äwa dän Mensch räden. Wie weeten sea goot dän Unjascheet. Nich dit beschmäaren, wan wie noch bäden fa dän. Von doa komen wie. Aule domme Sachen sajen, dan hia ons, wan wie noch bäden fa dän. Dis eena haud mol eemol, eene Fru haud uk sea väl doamet jesajcht äwa dän Näakjsten. Un hia haud hee jesajcht, soo dan wia, oba daut saj ekj bloos, om wie bäden kjennen fa dee. Dan sajcht hee, okay, krakjt nu jrod. Nu woascht du bäden fa dee Persoon. Wan du besorcht best äwa dee Persoon, dan woascht du nu jrod bäden fa dee. Daut kjeena mea waut jesajcht. Kjeen doamet mea durf sajen. Want jie woaren fangen bloos mol aun to bäden un dan steit emma, jleew ekj, mott aules sajen. Varsch 15. Well, nu wia ekj wiet sas fa aulawäajen, oba doch haud daut noch emma to doonen met jäwen un receiving. Daut haft noch aula met daut to doonen. Doamet räden. Räd doamet äwa dän Näakjsten, äwa die woat uk doamet jerät woaren. Räd Goodet, woat uk Goodet jerät woaren. Low, dan woascht du jeloft woaren. Jäwen, die woat jejäft woaren. Daut es bloos woo rein aules schauft, gaunze Läwen. Met aules waut wie haben, met aules waut wie doonen. Un wan opp daut latste, sometimes, dan weetst du nich, nä, dan sajchst du noch, Herr Jesus, best du werkjlich die? Du? Weetst du waut hee dan fruacht? Jleefst du, hast du noch irjentwaut Goodet en die? Nä. Weetst du waut fruacht hee dan? Jleefst du, die woat noch waut Goodet biefaulen? Wan de Bibel sajcht, daut Hoat es bees, wickedly bees, sajcht hee, es ons Hoat. Un die felt nu waut Goodet bie. Dan fruacht hee, Herr Jesus, best du die? Na, dochst du, du wieescht soo fein, daut die daut Goode biefelt? Woo de Herr Jesus, waut ons denkjen haft aun daut Goode to doonen. Ekj deed vondoag noch wada soon Staup. Herr Jesus, werkjlich? Saul ekj dit werkjlich doonen? Best du du? Dan ekj jleew, wudd die soon Goodet biefaulen? Nä. Okay, dan woa ekj daut bloos doonen, waut du sajchst. Because dit es eene leichte Auntwuat, wan du wundascht, sie daut ekj ooda sie daut, sajcht daut de Herr Jesus. Sea leicht to unjascheiden. Die felt goanich soon Goodet bie. Du best jietsich. Waut es ons Fleesch? Waut daut Fleesch vewoakjen haft, es kloa. Hurarie, stälen, drinkjen, pludren, aufjenstich sennen. Soo aufgonst well nich jäwen. Ons Fleesch well nich jäwen, daut es aufjenstich. Dee wudd jleewen, du sitst mie leewa enne Städ ekj die. Soo doa kjenn wie daut sea leicht prüfen. Ekj, mie es dit nich biejefaulen, daut haft Herr Jesus jedonen. Because Herr Jesus rät soo aus Gott rät, wiels daut es Gott sien Jeist, un dee sajcht ons bloos goode Dinja. Un ons ieejnet Fleesch es jäajen waut? Waut sajcht de Bibel? Jäajen waut es ons Fleesch? Jäajen dän Jeist. Un de Jeist es jäajen daut Fleesch. Doa es emma een Kaumf tweschen. Dien Jeist steit sikj, ekj meen, dien Fleesch steit sikj goanich toop met dän Heiljen Jeist. Soo daut es leicht to unjascheiden, aus de Heilje Jeist rät, ooda ekj selfst. Ekj sie jäajen waut Gott deit. Ekj, miene butaliche Natua. Kjenn wie daut vestonen? Onse natieeliche Denkjen es jäajen Gott, sajcht daut en Reema. Fient jäajen Gott. Soo, wan die goode Dinja biefaulen, dan de Heilje Jeist ons vemonen, sajen, doo dit goode Dinkj. Un dan woa wie daut doonen. Wan een bät schwoa es, dan woa wie bloos sajen, bie ons, bie mie een bät schwoa, wan hee mie noch denkjt, Gott haft een friewelljen Leewa, Jäwa leef. Oh, that's right. Un dan denkj ekj daut schwind. Entscheiden, daut et scheen jeit. Oh, wie haben Power. Jo, wie haben Power. Emmahan, jie haben goot jedonen, mie, Varsch 14, mie biestonen aun daut, waut mie schwoa es. Un jie Filippa weeten, daut sikj buta junt sest kjeene Jemeent om jäwen un om nämen fa mie, un fa mie bedeeljen deed, aus ekj en Mazedonien veleet un aunfunk, daut Evangelium to prädjen. Soo Paulus es butajeweenlich dankboa fa de Menschen en dise Kjoakj en Filippa, daut dee deeden am unjastetten, aus hee aunfunk, daut Evangelium to prädjen en Mazedonien. Un see, hia kjenn wie actually something von lieren, en een bät Deel. Wan Paulus erwoat nich von Mazedonien, daut dee am nu sullen met Jelt unjastetten, dee erwoat von de Filippa. Wiels daut Evangelium wia ieescht no de Filippa jekomen. Soo, dan wia dee Kjoakj nu schuldich, Paulus to halpen, daut et eene niee Kjoakj kunn bekomen. Un daut daut kunn fresch aunfangen to wausen. Lota woat Mazedonien sest wäm jeholpen haben. Oba hia, wie aus Kjoakj motten daut weeten, wie beräden ons, mau John un ekj, gaunz aum Aunfank, wan ons wäa wajchkjrieen un daut kost een Deel Jelt flieen un aules. Ekj jleew, et sent tweemol säd wie, wan jie ons weens wudden de Tickets betolen, daut äwaje waut emma, daut es ons goot. Un dan opp eemol sagen wie daut aun, onen sacrifices es doa kjeen Wieet doahinja. Aules mott een sacrifice haben. Wie sajen, okay, wan wie no Bolivien flieen, Bolivien es gaunz aum Aunfank un wie sent aul lenja. Wie woaren daut von onse Kost doonen. Wie doonen daut nich mol von de Kjoakj äare Kost, wie doonen daut von onse Kost, Jettickets betolen. Un dan flie wie doahan, om daut wie doa kjennen een Säajen sennen. Un daut es, waut ekj vesto, es krakjt waut Paulus hia meent. Hee sajcht, jie haben mie metjeholpen un daut es rajcht, wan jie daut jedonen haben. Because ons brukt daut een sacrifice. Oba soo aus Grootvader verhäa aul säd, dee sacrificen daut jäwen, waut an wada trigjkjemt. Daut blift goot doabie. Because wie wausen, un wan wie jäwen, woa wie jejäft. Wan wie seien, dan kjrie wie eene Oat, waut wie to de Näakjsten, dan woat to ons jedonen. Sent noch emma soo jesäajent, trigj no Hus jekomen. Un daut es bloos waut wie eene Entscheidunk moaken. Wie sent wellich, wan Menschen wudden ons aunroopen un sajen, wie wellen junt hankjrieen un jie doawen nuscht tolen, wie wellen de Jettickets aules betolen, daut näm wie aun. Wie haben uk jelieet to receiven, nich mea bloos to jäwen. Oba wie fodren daut nich. Wie sent wellich, daut een sacrifice loten to sennen. En Varsch 16, aus ekj en Tessalonich wia, schekjt jie mie waut fa mien Jebruck, ieescht eemol un dan noch eemol. Nich daut ekj daut Jeschenkj sieekj, sajcht hee. Dit es sea wieetvoll, waut hee hia sajcht. Hia es eene groote Lia benn, fa jieda een, fa mie, fa die. Sajcht hee, nich daut ekj daut Jeschenkj sieekj, ekj sieekj de Frucht. Ekj sieekj nich daut Jeschenkj, ekj sieekj de Frucht, wua jun Loon toonemt. Paulus sajcht, jie doonen jäwen. Sajcht hee, nich daut ekj daut Jeschenkj nu sieekjen doo, oba ekj sieekj no de Frucht, sajcht hee. Wäajen waut sieekjt hee no de Frucht, sajcht hee, daut et jun Loon toonemt. Dit es exactly waut wie proowen no de Menschen to kjrieen, wan wie dee Jeläajenheit jäwen, toom jäwen un seien un trigjbrinjen. Nich daut wie nu waut sieekjen. Wie erwoaten daut et junt saul een Loon jäwen. Un doawäajen mott daut Wuat jeprädicht met ons met doonen. Wan wie nich wudden jäwen, dan hab wie uk nich, dit es perseenlich jieda een sien Läwen, daut wie woaren onse Account nemt too, dee nemt nich auf. Paulus wist daut, wan jie mie woaren halpen, jun Account deit nich aufnämen, dee deit toonämen. Du aus Christ em Jeistlichen kaust du nie nich sajen, nu hab ekj weinja. Du hast daut vedobbelt. Ooda du hast daut hundatfaltich loten woaren. Wan du 30, 60, hundatfaltich. Wua emma du fa Gloowen hast, 30 ooda 60 ooda 100. Daut es waut et kaun sennen. Soo, un ekj jleew fa 100. Even wan ekj daut noch lang nich aulawäajen see, oba ekj jleew fa hundatfaltich Frucht. Wiels de Bibel vesprakjt daut, wan hundatfaltich doa es, dan daut es waut ekj well. Ekj erwoat bloos aules waut Jesus jesajcht haft. Wan du eena best, jleefst, dan kost daut die uk aules. Soo aus ekj junt jesajcht aul eemol hab, ekj kaun noch nie nich waut hoolen, wan mie wäa waut säajent. Ekj mott bloos rein emma wajchjäwen. Rein emma. Noch emma. Kort kjrieech ekj eemol wada von somebody waut, ekj wia kjlien, Christina brocht mie waut. Säd, ekj well die bloos säajnen met dit, fa daut, daut du daut Evangelium prädichst. Dankscheen. Dee miene Bibel nämen. Dan fruach ekj, jo, saj ekj, hia mol, ekj fruach, kaun ekj mie dit kjeepen? Nä. Kaun ekj mie dit kjeepen? Nä. Kaun ekj mie daut? Nä. Saul ekj dän daut jäwen? Nä. Dan wia ekj stell, hool ekj dän hia, ekj haud dän hia lang en miene Bibel benn, jo. Oba eemol säd hee, nu es Tiet, nu doo. Un ekj wist, ekj kunn dän nich vebrucken. Ekj must dän noch eemol bloos wada sajen. Un daut mott wie nich jäwen, daut wie sajen. Un doawäajen, daut es actually waut mie hia nu groot kloa woat, wäajen ekj emma saj, ekj erwoat hundatfaltich, dee erwoat von mie uk 100. Un daut brukt eemol gaunz jededicated sennen, gaunz oppjejäft. Krakjt nu, woo schwoa daut es. Daut bloos doonen. Wiels du weetst soo väl. Nu motst du daut, dit mott wie woaren, dit kjemt nich Jnod, dit kjemt nich aun ons waut kjeepen. Kjenn wie daut vestonen? Dit kjemt aun, dit kjemt aun ons hanjäwen, oppjäwen. Wan ekj fa daut jleew, dan mott mien Läwen daut bewiesen. Woo kaun ekj fa daut jleewen, en mien Läwen jeft nich 150? Daut kaun mol in return sennen, wan ekj daut met Woakjen jleew. Dankscheen, Herr Jesus, ekj hab waut jelieet. Soo, un ekj jleew dan noch emma fa 150. Nu moak mie bloos väl mea Dinja sennen, nu sie ekj bloos fa mea veauntwuatlich. Waut sajcht dee emma? Wäm väl jejäft woat, dee woat väl veauntwuatlich. Nu wellen dee nich väl jejäft sennen. Oba weet jie waut? Gott well actually haben, wie sellen fa väl veauntwuatlich sennen. Because hee sajcht, wan du tru un faithful best, dan kaun hee die äwa väl saten, daut sien well. But wan ekj daut kjliene Schieple sie, waut doa Angst haft un dan begroft daut, dan sajcht hee to mie, du fula beesa Kjnajcht. Soo, ekj well nich daut hia, du uk nich. Varsch 18. Ekj hab aules jekjräajen un hab mea aus ekj bruck. Hia kjenn wie daut aul hieren. Menschen prädjen, Paulus haud weinich un dee haud jelieet tofräd to sennen. Waut sajcht hee hia nu? What about dit? Woo woa wie han met dit? Stemt dit? Dan sajcht, nich daut ekj daut, ach, du wieescht aul jewast, Varsch 18. Ekj hab aules jekjräajen un hab mea aus ekj bruck, sajcht Paulus. Ekj sie goot vesorcht derch daut, waut jie mie derch Epafroditus jeschekjt haben. Daut es een scheenrikjendet un aunjenämet Opfa, daut Gott jefelt, sajcht hee. See haud jenuach, nä, jenuach, sajcht hee, dit es een scheenrikjendet Opfa, waut Gott jefelt. Wäajen waut? Wiels Menschen deeden daut wellich, un hee wist, daut waut Menschen mea jäwen, wiels jie mie wellich halpen. Daut es waut Paulus hia ons lieet. Varsch 19. Un mien Gott, dit es eent von miene favorite Varschen. Un mien Gott woat junt met aules vesorjen, waut jie brucken. Gaunz doano aus hee rikj es un scheenet en Christus Jesus. Woo rikj es Gott? Woo rikj es Gott? Hee woat junt doano jäwen according to his riches in glory. No sien Rikjdom un Harlichkjeit no. Wäa stalt sikj Gott väa, dee haft nich jenuach? Un dan sajcht hee, woat die doano vesorjen, aus waut hee haft. Un hee haft aules, sient jehieet daut aula. Hee haft Golt un Selwa, cattle and hills, aules jehieet dän Harn, sajcht hee. Un daut jeft hee ons, vetrut ons met daut, wan wie opp eemol oppjewossne Kjinja sent un jleewen, waut hee von sien Sän sajcht, dan sent wie oppjewossne Oawen un wie kjennen daut oawen. Doa es nich een Wajch rom. Ekj näm daut bloos aun. Ekj näm daut bloos aun. Wan irjentwäa sajcht, daut es nich fa mie een Bunt, dan es et nich fa die, oba fa mie es et. Ekj hab Gott kjanen jelieet en kjliene Tucks noch mol. Oba dee kjliene Tucks haft mie daut aul jesajcht, daut dit stemt, waut hee sajcht. Un wie sent opp dän Wajch, am deepa kjanen to lieren. Weetst waut, ekj sie nich tofräd met hia veloten un opp irjent een framden Mensch to träfen, wan ekj woa oppstonen fa aule Eewichkjeit. Wäa well een Framden träfen? Oh, dee aula, ekj jleich nich framde Menschen. Mie jeit nich scheen met framde Menschen. Ekj weet nuscht to sajen to framde Menschen. Doa sent some, dee doonen. John deit daut soo. Oba ekj doo et nich. Oba een Gott nich kjanen lieren, dän een Dach framd bejäajnen. Wäa well soon Läwen haben? Kjeena. Wie wellen Gott hia kjanen lieren. Nich en Schock woaren sennen. Wie woaren doawäajen em Jesecht faulen von Schock sennen. Wie woaren em Jesecht faulen, wiels hee heilich es. Amen. Nich soon Framden bejäajnen, daut wie doawäajen woaren auffaulen. Halleluja. Wie woaren am kjanen lieren. Un wie haben aunjefongen, Kjinja Gottes. Un dit es fa die dachdäachlich, daut hee sikj die well bewiesen. Dachdäachlich Encounters haben met Gott. Tiet to Tiet sajen. Un eefach bloos mol Gott die leewen loten. Because wie wellen soo jieren Menschen leewen. Numma eent es Gott die ieescht mol woat leewen. Dee leeft die aul. Oba wan du daut nich kaust krakjt soo receiving, du woascht bloos jäwen un hast een Trubbel met receiving, du hast nuscht. Von Gott mott wie ieescht mol receiving, soo daut wie jäwen kjennen. Von Menschen doo wie ieescht jäwen un dan woat et een return sennen. Oba bie Gott doo wie ieescht nämen un dan woat et een return sennen. Varsch 20: Gott, ons Voda, saul fa emma un emma jeieet un jeloft woaren. Amen. Aun de Kjeisahus. Halleluja. Philippa derch. Thank you, Jesus. Amen. Un hia wada, wie kjennen hieren, Paulus nant de Menschen emma wada de Heilje. Un ekj jleew, et es sea wichtich, daut wie daut doonen. Wäajen waut daut sea wichtich es, wie räden daut, waut Gott rät. Wan wie ons Sinda nanen, ekj hab junt daut aul foaken jesajcht, daut Kjinja Gottes nanen sikj nich Sinda. Du best nich een Sinda. Oba ekj woa wada sajen, Kjinja Gottes sent nich Sinda. Daut sent Utjewälde, daut sent Loosjekoffte, daut sent Aunjenomne, daut sent Aunjenomne. Dee sent jeseelt met dän Heiljen Jeist. Un dee sent äare Sinden aufjewoschen met daut Bloot von Jesus Christus. Un daut es mie goot. Amen. Because ekj ut mie wia veloaren. Bloos Sinda brucken een Rada, om fa aule Eewichkjeit to lowen un to danken. Soo, well wie oppstonen, well wie am danken, well wie am lowen, well wie am daut eefach bloos mol sajen, daut wie dankboa sent. Jesus, wie danken die, wie lowen die, wie häwen dienen Nomen huach. Du hast een Nomen, waut äwa aule Nomen steit. Du hast een väl bätren Nomen jekjräajen, een väl hechren Nomen aus de Enjel. Dän behoolst du nich fa die, du jeefst ons dän. Dit es waut een Bunt es. Dit es waut een Bunt es. Wan wie ons befrieen, dan jeft de Maun sienen Nomen wajch. Ekj sie een Wol jeworden derch befrieen. Un du, waut emma dien Maun sien Hinjanomen es, daut best du bekomen derch een Befrieen, dee haft een Bunt jemoakt. Un daut es waut daut meent, waut Jesus sajcht: Got en mienen Nomen. Ekj hab een Bunt met junt. En disen Nomen, dee haft een Nomen jekjräajen. Dän hab jie jeorwen derch een Befrieen met Christus Jesus. Jie haben dän Nomen, un en dän Nomen motten sikj aule Kjneeen bieejen, em Himmel un opp de Ieed. Un dee Nomes, dee sent Krankheit. Dee sent oam sennen. Daut es Onvejäwunk. Daut es Bettanis. Daut sent de Fiend, waut rom ons sent un ons aules wellen wajchnämen. De Stäla, waut doa bloos jekomen sent toom stälen. Dee Nomes stonen rein aula unja mienen Nomen, wiels ekj hab dän Nomen jekjräajen, waut äwa aule Nomen steit, wiels ekj en Christus Jesus sie. Best du Jesus? Nä, ekj sie nich. Ekj sie en am un hee es en mie. Hee es de Kopp äwa de Kjoakj un de Kjoakj es de Vollheit von Christus. Doawäajen, unja de Kjoakj es aules unjajestalt, unja de Feet, doa mott wie bowen stonen. Best du krank? Nemm daut unja diene Feet, saj daut, wua daut hanhieet. Saj: Zuckakrankheit, unja miene Feet best du. Kjräft, unja miene Feet best du. Depression, unja miene Feet best du. Anxiety, unja miene Feet best du. Panic attack, unja miene Feet best du. Es daut irjent eene Rietinj, unja miene Feet best du. Waut emma Heilunk die fält, nemm dee aun en Christus Jesus. Jieda Nomen mott sikj bieejen unja dän Nomen von Jesus. Es daut blint sennen, kortsechtich, daut mott sikj unjastalen. Es daut diene Stemm, daut mott sikj unjastalen. Es daut dien Hieren, daut mott sikj unjastalen. Es daut dien Gonen, waut emma daut es, daut haft Jesus aul jerät, dee sajcht, daut es de Krauft jenomen. Nemm daut un go met daut, daut es dient. Jesus, wie danken die fa de Vollmacht, waut du foadich jemoakt hast. Wie danken die, daut du hast jesajcht, de Vollheit, dee wont en de Kjoakj, en de Kjarpa von Christus. Wiels du best de Kopp. Wie danken die doafäa. Un wie loden diene Vollheit hia aun. Un ekj saj krakjt nu, wie releasen dee, release dee. Jieda eena haft een Poat en sikj bennen. Release dise Harlichkjeit, soo daut dee kaun krakjt nu daut doonen, waut Jesus jesajcht haft. Krakjt nu, wan Gloowen uprising deit, wan Gloowen woat rising, wan daut Wuat jeprädicht woat. Un derch dän Gloowen en Jnod hast du aules, waut die fält. Es daut Lekj? Es daut irjentwaut? Dan sajcht hee, hee woat die jäwen according to sien Rikjdom un Harlichkjeit nu. Jesus, komm un openboa dän Voda vondoag. Heilja Jeist, komm un openboa du Jesus vondoag. Veharlich dän. It's all because your name's sake. Daut jeit nich om ons, daut du die saust veharlichen. Daut jeit om die selfst. Daut du deist die nich to Schaund brinjen. Du deist daut wiesen, wäa du best. Wie doonen nich, du deist. Wie brucken die nich proowen. Wie erwoaten, du woascht die selfst proowen. Wie brucken die nich prachren, wiels du sajchst aum Kjriez, daut es foadich. Wie brucken nich mea hia soo leicht soo romgonen, soo Stoff un Ieed un oama Sinda. Wie kjennen actually onse Schullren opprechten, proowen no dän Troon von Gott komen. Wiels wie sent en Christus Jesus. Jesus, wie danken die doafäa. Wie lowen die doafäa. Moak die Mul op un lot am daut hieren. Low am. Met Wieed ooda met Tung, low am. Olo sera la mahai. Griari la bahura la bahaki la bahasi katoro lo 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 la yara la bahai. Roma sere le bere la yukara la basiera la la la. Rose kayara la basura la dehe. Rose kayara la masia kayara la basura la bababai. Rotere la yane sekiyara la masiara la bahora la bahoi. Agreme sore le masukuyara la bahasira la bahoi. Rosi kiri li masuri la yana sera la bahai. Roso kuyara la masekira la baho. Robo sera la hari la yahai. Roba yene sekayitara la basura la bahai. O sere le mehe. Singrina sura la hai. Sebrehe o baha. Ene sekene sukuyara la masiga masira la bababai. Ekj bäd krakjt nu, Groota, äwa jieda Seel, wua emma noch irjentwaut tweinjet es. Heel daut, Heilja Jeist. Heel daut, Heilja Jeist. Du best de dunamis power, waut de Seel gaunz excellent moaken deit. Un ekj saj krakjt nu, ekj release de dunamis power äwa jieda Seel hia bennen uk online, daut de Seelen woaren gaunz woaren, krakjt nu, healed and whole, en Jesus sienen Nomen. Lot Jesus jieda Vebroaknet nämen, daut bloos wada trajchtstalen. Es doa irjentwua noch Onvejäwunk, fang aun to vejäwen. Vejäwunk es de Schlätel von siechrich Läwen. Es daut dien Partner, ooda Kjinja äwen, ooda Nobasch, ooda de Kjoakj, irjentwäa von de Kjoakj hia bennen? Froag Jesus no Uagen, daut du derch siene Uagen kaust kjikjen. Un wan du doa derchkjikjen kaust, dan kaust du vejäwen. Dan woascht du vejäwen, wiels dan sitst du opp eemol, waut du vejäft best. De Bibel sajcht, vejäf soo aus waut du vejäft best. Un dan sajcht hee, nemm dän Näakjsten aun, soo aus du aunjenomen best. Leew dän Näakjsten soo aus die selfst. Acht dän Näakjsten mea aus die selfst. Ha, sira la bahare ba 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 suku yara la bahi kara la bahai. Nemm bloos een Moment, eene Tiet von gaunz stell woaren. Saj, Heilja Jeist, ekj jleew, daut du woascht mie openboaren, waut mie fält to openboaren. Veleicht hast du eene Openboarunk, waut du nu frajchst. Veleicht hast du eene Heilunk, waut du nu frajchst. Veleicht irjentwua een Breakthrough en finances. Ooda irjent waut emma daut hia opp dise Ieed kaun sennen. Nemm een Moment un horch. Un dan doo, waut hee sajcht. So be it. So be it. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. Shira la la la, suri la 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 la, siri la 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 la. Ruma sura la la la, re la. Dankscheen, Jesus. Dankscheen, Jesus, daut wie ons kjennen opp die veloten. Krakjt nu bäd wie uk daut, wie haben jeläst, daut Paulus säd, hee haud disen Mystery jelieet, dit Jeheemnis von content, tofräd to sennen. Un doa froag wie krakjt nu, Heilja Jeist, wan du daut west, häw diene Henj opp. Heilja Jeist, wie froagen die krakjt nu, krakjt nu dit. wua emma wie woaren derchgonen von nu wieda derch ons Läwen, daut du ons woascht en dän Moment kjennen lieren, bloos eefach mol en Fräd sennen. En Fräd. Content. Un wie haben jelieet, daut brukt jelieet. Paulus säd, ekj hab daut jelieet. Daut es nich eene Magic Pill ooda irjent soone, ooda eene Haunt oppläajen. Un dan hab ekj daut, dit es een jelieet, daut brukt en dee Tiet, wua wie sent. Un daut es, wua wie die froagen, Heilja Jeist, lia ons, du best ons Liera. Saj, Heilja Jeist, du best mien Liera. Ekj erwoat, daut du woascht mie lieren. Oba krakjt to deeselwje Tiet bruck ekj Jnod, toom daut ekj daut woa derchfieren. En Jesus sienen Nomen. Amen, amen, Halleluja, Halleluja, jeff Gott de Ea. Glory, Halleluja. Es noch wäa, well, es doa wäa krank un dee wudd jleichen Henj oppjelajcht to sennen, jeheelt to woaren, komt no väaren. Ooda fält die Frieheit, irjentwua best jebungen, komm, du kaust Deliverance kjrieen. Fält die irjentwaut? Jesus es dee, wäa ons daut jeft. Un Jesus es dee, wäm wie hia prädjen. Wie prädjen daut Kjriez, un daut Kjriez helt de Krauft fa aule Eewichkjeit. Un wäarent doa de Krauft bennen licht, kjenn wie em Gloowen daut doonen, wua wie to jeschekjt sent. Amen. Soo, wan irjentwäa es, komt no väaren, krakjt dis Moment. Un dan, wan wie ieescht haben jebät, woaren see Snack reed moaken. Dankscheen fa aul dee, waut emma aula Snack brinjen, aul jie. Un uk fa dee, waut daut emma reed moaken, oppriemen, besorjen. Dankscheen doafäa, daut es sea väl wieet, daut brukt daut, daut doa sikj somebody om kjemmren deit. Dankscheen doafäa. Soo, wie woaren, wan John ieescht jebät haft, dan woa wie hia toom Enj moaken. Un wie woaren gonen Jemeenschoft haben. Un fa junt, dee hia online sent, wan doa irjentwäa sajcht, mie fält Jesus. Es doa irjentwaut, waut du brukst doonen? Daut es jesajcht, hey. Daut Varsch 8, Reema 10, Varsch 8 sajcht daut, daut Wuat, waut sajcht daut Wuat? Daut Wuat es dicht bie die, en dien Mul un en dien Hoat. Daut es daut Wuat von Gloowen, waut wie prädjen, sajcht hee. Un daut es exactly waut wie prädjen, daut es daut Wuat vom Gloowen. Un dan Varsch 9 sajcht hee, that if you confess with your mouth, wan du bekjanst met de Mul dän Harn Jesus un jleefst en dien Hoat, daut Gott am haft oppjewakjt vom Doot, dan woascht du jerat. Krakjt to dän Moment. Du brukst nich lenja wundren, sie ekj nu jerat? Wan du daut hia jleefst un hia sajchst, dan best du jerat. Dan fält die nich to froagen, sie ekj nu jerat? Dan deist du danken, daut du jerat best. Dan sajcht hee, Varsch 11, sajcht hee, no Varsch 10. For with, wiels met een Hoat jleeft eena en Jerajchtichkjeit nenn, un met daut Mul bekjant eena, waut ons de Radunk brinjt. Ieescht doo wie met een Hoat nenn de Jerajchtichkjeit von Jesus jleewen, dan doo wie daut met daut Mul bekjanen. Wiels daut es, waut ons rat. Wiels de Schreft sajcht, wäa emma doa jleeft aun am, woat nich to Schaund gonen. Dit es solid, dit es gaunza Grunt, dit es een foundation. Wan du jleefst, dan woascht du nich to Schaund gonen. Un dit es fa jieda een, wan du uk aul jerat best. Wan du jleefst, fa waut du jleefst, dan woascht du nich to Schaund gonen. Dit es väl deepa aus ut de Hal jerat. Dit es dien gaunzet Läwen. Met een Hoat, von een Hoat jleefst du en Jerajchtichkjeit, met Mul bekjanst du, un dan hast du krakjt daut, waut du bekjanst. Un doa dank wie Jesus fa, wan irjentwäa Jesus haft aunjenomen un jant sied, wan irjentwäa hia bennen well, daut es de Jeläajenheit. Fält junt Help, wie halpen junt. Oba dit es soo eefach, daut een kjlienet Kjint kaun Jesus aunnämen. Du brukst daut jleewen, daut die een Rada fält, näm daut aun un bekjan daut, dan best du fa aule Eewichkjeit ut de Hal jerat, wan du aun daut bliewen woascht. Un bliew doa nich bie. Dank Gott doafäa. Un dan froag, daut hee die woat taufen met dän Heiljen Jeist. Du brukst de Taufe vom Heiljen Jeist. Un daut es om daut du woascht aunfangen to zeugen, testifyen. Un de Krauft hast om äwakomen. Waut doo ekj daut? Jesus sajcht, wan du Gott frajchst, dan kjrichst du daut. Soo daut es onen Twiewel, wan du frajchst, dan kjrichst du daut. Froag Jesus, woascht du mie taufen met dän Heiljen Jeist? Un dan dank am met diene Wieed, dan fang aun met de Wieed, met de syllables, waut ut dien Bennastet komen, fang aun to danken en Wieed. En Tung, meen ekj. Un de Tung es daut Tieekjen von daut du de Taufe vom Heiljen Jeist jekjräajen hast. Un väle haben veleicht aul de Taufe vom Heiljen Jeist. Dee haben daut bloos noch nich jeactivated. Daut fält bloos to activating, aunfangen en Tung to räden. Aus doa irjentwäa dee wudd sajen, ekj well en Tung räden, komm em Gloowen no väaren un häw diene Henj opp. Un lot Jesus die een Touch jäwen un du woascht aunfangen en Tung to räden. Daut es nich soo complicated. Kjinja, wudd jie jleichen Gott auntobäden en Tung? Komm no väaren. Nämt daut, receive daut. Jesus well junt daut jäwen. Daut es nich complicated. Jie sent nu fa jan un doa online. Shalom, shalom. Wie seenen ons hia wada Sindach, Klock 10, met Gott sien Wuat. Jie sent jesäajent, jie sent jesäajent, wua jie nenn un wua jie rut gonen.